Ina dena pa dong ina khiat a ci tak ciang ka phawk kha mai ve. Khiat, sumpi na khiat uh ciang a khiat a ci te. Bang dan pa le na ci dan. Chiap. Chiap a ci dan. Aman bel chiap ci na. Ya. Thugen khat ina a sumpi vai tawh kisai hanthotna a gen tak ciang a, a laibu, a Lai Siangtho pen a ciaptehna khat pen a naupangte na kaisak ahih ciang a, a sim nop pen mu nawn lo. Mu nawn lo na lem a, a Lai Siangtho a lem le bang mu hiam cih leh, a Lai Siangtho mun khat a muh den pen bang hiam cih leh, singkung nuai ah hei kikoih hi, cih pen sim ziau hi ci. A bang kisai hiam, singkung nuai ah hei khat kikoih hi ci maw. A lai sai pen bang tawh kisai hi, sumpi hanthotna tawh bang kisai hiam, hi tai ve. A den tak ciang a, a pawlpi mite in complain ta, complain hi lo. Sumpi na khiat kei ua le hei tawh kisat ding ci. Hei tawh kisat ding bel hi zawzen kei na mate. Ahi hang na, sumpi pen na cih dan ina, a tam thei thei paleng pen. Tuna, i theihsa mah bang a Red Sea cih pen amah luang nawn lo ahih man ina bang a tui pen bel cim nawn lo, hoih nawn lo. Tua pen ina, i hoih semsem theih nading, thupha ngah theih theih nading a pen hong luangsuk pen ei kiang pana a kikhak ding hi lo, ei kiang pana a luangsuk le pen tui hoih thei thei, tui limci thei thei luang ding hi cih pen tua pen i nuntakna, i theihsa mah bang ina mailam ah, a hanciam to zo semsem ding a Topa'n thupha pia ta hen. Tu ina Pasian hong ciaptehna cih tawh a hong gen nuam ing. Pasian ciaptehna cih pen Topa Jesu Khazih i san khit tak ciang ina mi khempeuh, Pasian a um khempeuh pen Pasian hong ciapteh khitsa hi. Hong kiciaptehsa hi. Bang ci leh eite pen Pasian ina ama vangliatna tawh eite hong makaih ina, ama vangliatna tawh eite pen bel hih ciang dong amah um thei ding a hong koihna zong pen manpha mahmah hi. Hihte sang ina a manpha zaw leitungah khat zong om lo hi. Bang ci leh leitungah a um zo lo mi tampi tak om. PhD la, sang tampi tak zo, pilna tampi tak ngah, ahi hang ina Pasian a cih pen a um thei lo mi tampi tak om ina, tua sung lakah eite ina Pasian i up theihna pen bel manpha mahmah hi cih hong gen nuam ing. Tua banah eite pen Pasian ciaptehna ngah hi hang. I khituiphum khit tak ciang Pasian ina a Kha Siangtho tawh hong ciamteh ina, ama gam luah ding ina Pasian in tuni in ciapteh ahih man ina, tua hong ciamteh hi Pasian minthanna nei tawh ta hen. Ciaptehna i cih tak ciang ka phawk khat om ve. Kei pen Vungite tan 10 kah lai, tan 10 mai a, Kawlpi sang a sia sem ina, ei zong tangval no tung hi ina, i theih zong tam khol lo. Ina kei bang bel sia gen ni ci leng, ka pil khol lo hang a pilna te a deih mahmah se he. Kah tantan ina phuaksa zen mah sang kah pawl hi ina mu tawh. Tua lai khawng zong kei a pil hi lo, siam hi lo, hang ina sang siam a siam kha ina, cimawh peuhmah tawlkhat sung bang sang siasep ci khawng baih pen lo maw. Ina a hang ina tua khawng pan ina kei pen a taktak a tangval mahmah ta kei pen. Tangval ka cih ciang tangvalpi mahmah ta maw, 26 bang a phai ta. Taktak ci leng ka pate kiten bang 24 khawng hi a khat hi na maw. Ka pate kiten bang a val khin a ve. Ina a hang ina ka lungsim sungah pen bang hiam ci leh, tua a kipan ina Pasian ina bang hong zang lai ding hiam cih khat pen ka lungsim sung om den ina, tua a kipan ina ka lungsim pen om khong thei lo. Ina thu ngen bang hiam Pasian i aw ci ina tua pen ka ngaih tak ciang a gamdang pai ding thu khat om leuleu. Gamdang pai ding thu pen sang kah ding thu om. Tua khit tak ciang ina sang va kah 26 pan 30 tungto. Tangvalpi ta 34 maw, gol toto, gol toto. Ai hang la pil lo khol lo maw, i pilna tu khangto khol lo. Hi na a tawpna tak ciang a ka ngaihsut tak ciang a sang man ina Philippines pan ka ciah tak ciang a Malaysia tung ina, ka kum pen 36, 37 ta. Hih pen piang nawn sam kei maw, hih pen khainote bang ta nih bang nei ta sam ei cia ci ka lungsim sung om pok e tua lai a. Ua khaino pen Kawlpi sang a ka sep lai amah pen a zi nei lua ta bang a nei ta ei cia maw, advance mahmah ei cia ngai. Ka lungsim sung a khainote khong phawk ei, khaino i maw ham maw ci. Ci khong phawk tak ciang a, zi nei ding hi ci ka ngaihsun ina. Kei zong a laisa hi tawh. Zi nei ding ci ka ngaihsun a kipan pen bel Pasian tungah ap ina. Ka tak ciang a Khat mu, maw, khat mu, i pah dam ei ve. Khat mu, Pasian kiangah hih pek mah bel Topa ci-in ah, Pasian in hong ciaptehsak hiam, ciaptehsak lo hiam bel thei lo, ken ciamteh ciang. Maw, kingai nai lo, a phi ngah nai lo, ken ciamteh hi. Hi ziau lo, ken ciamteh ziau, min ciaptehsak lo hang maw. Hi lo bangci ciamteh Topa try in ah, try toto in ah, tak ciangah hong sempih tak ciangah kei zong i kum zong tam tai ciangah bangci hiam cih leh ciaptehna khat bawl ding hi ngiat leh ka lungsim sung hi pen. Cia, kibuai nawn nawn lo hi. Topa aw, 37, 38 kong phat a kei man buai nawn nawn lo Topa ci-in ah. Ka nasepna pan ah ka ciah tak ciangah suicide khat mu veve. Ei, hih suicide sungah pen letsut om maw hih ciangin ah, ci-in ah, duite khong i min ta sepna ta te khong ka lungsim sung hong ke, duite khong in ah letsut kipia cih khong hih pen bangci dia. Nu le pate in piak kei lo hangin pen le zong bang phamawh hiam cih khat ka lungsim sung om ahi ve. Amen. Om a mai tak cia suicide a pai. Ta lai sia ka lawmnu khut zong bang cia pha ding hiam cih. A bang cia la len ngei lo cia maw. La lawm ngei lo cia ka thei lo mi pa ma la. Ahi hangin ah ka khat man ci teng tua takah en en in ah ka muh tak ciangah lamdang ka sak a kituak sitset khat pen mu mawk ka hi. Hi a kei ciamteh ding hi ngiat hi pen ciamteh kul hi. Bang ci leh ngai i tak ciangah tenpih ding hi ta. I khat tawntungah tulpih ding hi ta i ciangah ciamteh ding ci. Kei zong nitak tak ciangah phone sam hong tuak sukin, amau than lina mai ciam, tua pandan cia ya maw. Hong tuak sukin. Thupi mahmah khat om hi. I pom le, bang thupi hiam cih thei lo. Hong gen nai lo, thupi mahmah hi. Ci. Tak ciangah amah zong, bang hi a, bang hi a, ci. Tak ciangah hong tuak sukin a. A taktak a, a nute khong in tua bangah a pai kei a phau neng lo. Tua ni bel lamdang takah ken hong sam kai ciangah lamdang takah hong tuak in a. Hong pai in ci. Pai in a tak ciangah. Hong pai in. Ci-in a kei zong ka sui letsut lei pen la kha in a, a khut ah, thak tua, a khut man in a, bulsak diau pen. Tua pen kuamah gen nai lo, kei tua kong gen masa ngai maw, ka nute zong gen nai lo. Bulsak ngiat, ngiat, hi ziau lo. Bulsak ziau, hei, hih pen, ken hong ciamteh ing. Kuamah ciamtehsak la, nu le pate hong tuttut kul kei, ei tak el sianpi tu leng cia ken ciamtehsak, ciamtehsak ziau. Ama bulsak. Ka bulsak tak ciang amah zong, "Hih piang thei ding maw, piang thei ding maw," ci maw. "Piang thei lo," ci maw, kei bulh pen ci. Na bulsak. Tua banga na hih giap lo kei ve. Bang ci leh. Ciaptehna ci pen kisam mahmah. Tua mana, tua ka ciapteh a kipan pen bang ci hiam ci leh. Ka vai khat tung sen ngei le. Vai ngiat kipelh cih bang ngei lo. Australia tung 2013 a hih teng tung in a, 2014 a pen US leng a va tenpih zo mawk ei. Amen. Amen. Tua pen bang ci leh ciaptehna pen a thupi dan kong ci gen nopna hi tua pen. Eite zong Pasian in a pen hong ciapteh ngiat hi mawk hi. Amen. Hong ciapteh mawk hi na kha pen tak ciangah hih hong ciaptehna pen en phawk kha lo hi tak ciangah. Phawk kha lo hi tak ciangah Pasian in hong ciamteh cih tak ciangah eite hong it in a, a gam tawh a kituak a thupha pia nuam in a hong ciaptehna pen en kha pen tak ciangah phawk kha lo in a kimuang lo hi tak ciangah. Dena ka lawmnu in a, "Hih piang thei ding maw?" cih dan khat a, Pasian mite in a piang thei ding maw cih thu khat tawh nungta den hi tak ciangah i nuntakna i tunzah kitung zo lo hi. Amen. Tua manin tuni in a Pasian ciaptehna pen bangzah tak thupi hiam cih tuni in gen nuam hi. Tua manin a David te unau pen bangzah pha le? Sagih pha. David pen a neu pen ahi mah bangin ah, tua i pai mah ni a hi takah i Lai Siangtho mun khat vei sim khawm dih ni. Amah in eite pen ama a i hihna ciamtehna eite hong tungah hong bawl a, ama a i hihna le eite tungah a hong piak ding na khempeuh a hong pia takpi ding ahihna a kitel nadingin eite lungsim sungah Kha Siangtho a hong mapiak hi. Amen. Eite pen Pasian in ciamteh. Kha Siangtho zong hong mapiak hi ci maw. Kha Siangtho pen Huhpa Kha Siangtho i cihcih pen hong huh takpi dingah Pasian in mapiak hi. Amen. Kha doi tak ciangin haksatna i thuah tak ciangin ah hih Huhpa Kha Siangtho pen En phawk kha lo hi manin ah hong huh thei lo. Pasian tawh kalsuan ding i sawm simin ah hih Kha Siangtho nasepna pen tel lo hi manin ah khat veivei tak ciangah hih Kha Siangtho i nget sangin ah, Pasian huhna i nget sangin ah bang, eite mihingte ngaihsutna bang hi masa le, mihing i unau sanggamte sum kisam leng, aw, ka sanggam pan a nei tam maw? Neih le lam kisam leng, ka nu ka pan a nei tam maw cih khat. Ahih leh koi tak a nei tawi ding hiam cih khat pen kingaihsun masa. A tunga pen kingaihsun masa. Tua pen Pasian in hong ciapteh khit i hih tak ciangin ah, Pasian in amah pen 100% ah i muan takpi ding hong deihna pen tuni-in ah kikum toto lai ni. Hi-in ah Samuel masa 16, 6 panin ah 13 sim suksuk leng pen, amaute hong tun ciangin amah in, Jesse tapa Eliab en in, Topa sathau nilhpa ama mai-ah om taktak hi, ci-in ngaihsun hi. Sagihna, ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hitaleh, a tun sanna hitaleh en kei in, bang hang hiam cih leh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu loin, mihingte in a pualam a kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, a ci hi. Hih teng i sim tak ciangin ah i Topa in it dan, i Topa in teel dan pen thei semsem ka hih manin ah tuni bang kipak mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i tun khawng, i phei khawng, i hoihna khawng hong teel peuhmah leh lo. Ei hi taka a tu teng bel i pa om tam maw? A pa bel om ni na maw? A pa ding khawng om khol lo ve. Hi-in ah tulai nungakte, tangvalte bang, nungakte tamzawte bang bel bang hiam cih leh Korea ka en lo mahmah ciangin ah, a Korea te tawh ki-et tehteh, ki-et tehteh ciangin ah i lungkim zo lo hi ta. A Korea nungakte pen hoih, hoih, hoih hi-in ah, amau pen a hoih ngiat ahih ciangin ah maw, khat veivei tak ciangin ah amau i hoih ngiatna pen Pasian thupha hi-in ah, ahi hangin ah ka cih nopna bang hiam cih leh ei hoihna, ei siamna, ei pilnate suangah Pasian in hong teel ding hi leh pen ei teng ngiat pen Pasian teel lo ding ahih manin ah tuni-in ah ei hihna na bangin ah hong teel i Topa min thong tawntung ta hen. Hi-in ah hih takah bang hiam cih leh David i ute pen a tun uh zong sang zong hoih, galkap zong siam, Saul nu kiangah nasemte hi lai ve. Hi-in ah ni khat ni tak ciangin ah Pasian in ah Samuel kiangah, hih Jesse te inn ah pai inla, kumpi ding sathau nilh in, bawngtal khat tawh pai inla Pasian biakna tau dawh in, amau kiangah Jesse inn ah Pasian nasem ding kumpi khat om hi, cih thu a piak tak ciangin ah Jesse zong pai in ah, a pai tak ciangin ah tua a sanggam teng pen a pa'n sam in ah hong tun tak ciangin ah khat khit khat Pasian i sathau nilh dingin ah a pa'n pen na tang. Leitung mi, leitung pa ahih manin ah a pa'n zong a muan penpen mah hong la kha pai pen, a upa maw Eliab hong la kha in ah, Pasian in hih pa hi kei, ka nolh hi. Leitungah i ngaihsut tak ciangin ah, khat veivei tak ciang mihing in ah i muan om hi. I innkuan sungah zong i muan phadeuh om hi. I nuntakna zong i muan om hi. Ahi hangin ah tua i muan i suante pen Pasian in ah tuate tung bekah kinga ding a hong deih loh dan pen hih tak kimu. Bang hang cih leh hih takah bang na gen hiam cih leh a puatham kilatnate le a puatham kizepnate tawh Pasian in eite hong teel ngiat ahihna pen hih tak hi. Amen. Pasian in a bang teel cia le hih takah i lungsim en hi. I lungsim en hi. I lungsim sungah Pasian itnate om semsem leh Pasian pen ei tawh kinai semsem ding cihna hi. I lungsim sungah Pasian hong om leh, hong teng leh, Kha Siangtho i vangliatnate i sungah hong om leh Pasian in eite hong teel ding hi zaw a. I pualamah bangzah ta puan hoih i silh hangin ah, sui se ciat ta bang ok in ah, sengbil bah nei in ah, i sam bang sui tawh kut phial leng Pasian mai-ah tuate pen bel kimanna nei khol lo. Ahi hangin ah Pasian in ah i lungsim et dan hih takah en suk lai ni. Nambat 8na sim lai ni leh. Tua ciangin Jesse in a tapa Abinadab zong sam in ci maw. Abinadab zong sam in ah, den a pa mah banga nawh. Hih pen hi lo hi, a sathau pen tak thei lo hi maw pen. Hih thu tawh bang gen nop hiam cih leh, sathau tak cih, Pasian thupha tak ding cih pen a masa a nunung cih bang om lo. Tuni a kong ngapi nop khat a bang hiam cih leh, tuni a Australia gam nung tun uh pen sawt nai lo pawlkhatte, pawlkhatte kum 13 bang, kum 12 bang. Kum 6 bang. Ahi hang a pawlkhatte bang ci thei hiam cih leh, Australia pen a tung baihte hampha hi. Maw, a tung nunungte bel hamsia deuh ei ve. Nausuakte 5000 zong kihuh nawn lo cih khawng maw. Nausuakte 3000 zong kihuh nawn lo. Tua huhna zong om nawn lo cih khawng a, pawlkhatte pen i lungsim neusak in a, ei le ei pen kineu seksak in a, Pasian thupha ngah lo ding khat a kingaihsun. Hih takah bang hong phawksak hiam cih leh, David tapate pen a mai-ah guk tak na tansik ding in a, a pan zong a muan penpente khat khit khat na ban piak ahi hangin a, Pasian sathau nilh ding hi kei peuh leh kuamah tungtu lo hi. Amen. Pasian sathau nilh ding na ngah hi peuh leh kuamah in a nang tuk thei lo. A siamzaw, a pilzaw kuakua na mai-ah om ta leh Pasian sathau nilh ding ahih nak leh Pasian in nang tung bekah tua sathau nilh ding hi. Amen. Tua manin a bangmah patau ding om lo. Pasian i Kha Siangtho i ciaptehna tuni-in a i neih nak leh tua Kha Siangtho tawh i kalsuan leh Pasian in a tuni-in a i nuntakna tua sathau nilh ding hi. Pasian hong ciaptehna in Pasian le nang kikal hi lo hi. Pasian ciaptehna pen public hi lo, private ahi ve. Private hi Pasian ciaptehna. Mi tampi takte bel bang ci a, mite ciapteh ding nei. La pok khat sa in a siam pian, thu khat gen pian a mi siam le ha, plus. Khut hong beng ziahziah le ki-ut. Ka sia le Facebook khawng ah, email khawng ah kilangsak ziahziah dia mi in a, a hi pa siam hi. Ahih kei leh Facebook sung ah selfie khawng kizaih ding ah. Hih pa pen bel hoih hi. Public i approve pen mi tampi takte in a tuni-in a kideih. Ahi hangin a Pasian i approve pen bang private. Bang hang hiam cih leh Pasian in a David a teel in a bang a teel hiam cih en suk lai ni. Pasian thupha piak ngah ding na hih leh Pasian in mite theih loin zong hong ciamteh sim khinkhian lo hi. David zong kumpi kiteelna party ah kisam lo. A ute guk in a, a pa tawh party bawl in a, kumpi pian ding a, a pa bang in a, hih gukte party bawlpih in a, ahi hangin a tua laitak a kua, David koi tak a om hiam? David pen koi a om hiam leh, gam sungah om in a, aman pen a pa Saul pen citak tak a na na sem in a, Pasian na phat in a, Halleluiah, Topa aw ci in a, Salan laibu hih cia, hih zah hong phakna pen tua lai-a pat David i Pasian phatna hi bawng, a tuucin lai-a phatna. Kumpi a pian khit tak ciangin a phat zo nawn lo. Amen. Tuni-in a na nuntakna bang hiam cih leh, nop ka sak tak ciangin a, inn ka neih tak ciangin a, mawtaw ka neih tak ciangin a, ka puan a hoih deuh tak ciangin a, ka khedap tul a san zaw deuh tak ciangin a, ka sam ka fuah zawk tak ciangin a, ka sam 200 300 bangin a, Korea sai-ah ka pawng tin zawh tak ciangin a, Pasian phat zo ding na cih pen man het lo. Amen. Pasian na phat ding hun a hoih pen koi hun hiam cih leh, tua na din hun pen hi. Amen. Tua manin a Pasian in a David zong ama hihna na ah, a koihna ah, a pan zong hih pen mi kicing lo, bangmah hih thei lo khat, tuucing le hen cia gam sung a koih laitakin a David in a tua na phatphat ahih manin a Pasian i lungsim pen na mu in a, Pasian in zong a lungsim a muh tak ciang bang ci, hih David pen kua ci a leh, ka lungsim tawh kituak pa na ci. Amen. Tua manin tuni-in a Pasian lungsim tawh kituak ding pen a puatham ciaptehna hi lo in a bang ci, Pasian in a nang le Pasian kikal ah kizopna, kiciaptehna na neihna leh Pasian in a na nuntakna kikhelna tampi tak hong piangsak thei ding hi cih pen tuni-in a i upna ahih manin a, David kumpipa bangin a Pasian in ciapteh thei dingin a Pasian thupha pia ciat ta hen. Pasian hong ciapteh khit cih na kitheih leh a pualam a thute in hong buaisak zo nawn lo ding hi. Tua David tung pan a pualam thute peuhmah in a hong buaisak nawn. Tuni tak ciangin a bang hiam cih leh, Pasian in hong cih pen thupi zaw in a, mite in cih pen thupi zaw hi. Amen. A pen tak ciang leitung a pen bang ci, mite in cih tawh kibuai zaw hi ve. Pasian bang ci, denai Lai Siangtho simna, nang pen Kha Siangtho kong mapaisak in a, nang pen na nuntakna thupha ngah ding ahih leh, hauhna ding ahi zongin a, kei tawh kinai zaw dingin a kong ciapteh khitsa hi, ci-in a, a gen khit pen bang, eite tung zong tuni-in a gen. Kha Siangtho hong piak ding mite i hih ngiat manin a tuni-in a bang, a pualam a mi hong cihte pen thupi lo in a, Pasian hong cih ding pen thupi zaw hi. Tua manin a, a pualam a thute tawh i buaibuai lai leh, a pualam a mite cihna, mite i accusation ahi zongin a, na khat peuhpeuh tawh tuni-in a i lungtang a natnat nai leh Pasian hong cih a thei nai lo hiam? Amen. Pasian hong cih tel taktak ta ni ci dih ni, vekpi in a khat vei lai. Pasian hong cih tel taktak ta ni. Bang hiam Pasian hong cih? Pasian hong cih pen bang, Kha Siangtho hong mapaisak in, nang pen hong ciapteh. pa hi. Nang pen kumpi sem ding hi teh, nang pen thupha sang ding hi teh, ci-in ah Pasian in tuni-in ah ei hong ciamteh kik ahih manin ah, tua hong ciamteh i Topa minthanna tawh tung ta hen. A nihna bang pai hiam cih leh, anointed before your position. Mun khat peuhpeuh na tun ma Pasian in ah bangci hong ciapteh khitsa. David zong bangci, Pasian in ah a ciapteh khit tak ciangin ah, Pasian in ah kumpi sem dingin ah Samuel pai-in ah anointing a hih khit tak ciangin ah, kumpi in ah a kah pah na, kah pah lo, koi ah pai? Amah i ngeina mah pai hai ve. Tuucinna mah pai in ah, a pa tuucin in ah, citak tak a cin in ah, sa lan la mah na a la lai ve. Amen. Tuni-in ah i nuntakna hih pen i etteh mahmah ding kisam hi. Khat veivei tak ciangin ah bang i nuntakna ah Pasian in ei hong ciapteh hi. Ei pen thupha piak ding hi na, a bang hangah hih bang liak lo om lai hiam, om lai ka hiam, ci-in ah khat veivei ei le ei pen ki-en neu in ah, ei le ei pen a mulu a mei ah Kawlte pau maw. Bang kei bang hong gen bang nang. Kei pen hih pawlpi a pastor ding pen bang hangin ah zingsang tungah pai in ah tutphah gualgual lai ka hiam, khat veivei ciang kici kha thei ngai ve. Mite Reverend cih khong, ya, US khong a multi-millionaire pastor te khong pen bang dan hiam cih leh Mercedes a hoih pen tuang in ah, a gei ah mawtaw hawm nei in ah, thugen ding pek ah pai zauzau in ah church pastor hi. Ahi hang a tuni-in ah a bangci kei Pasian nasem ding, zingsang pai in ah tutphah gualgual. Amen. David tawh kei kumpi sem ding a bangci kei tuu cingcing hi a. A bangci kei pastor sem ding ahi phiuphiau ding bang hangin ah, ahi khempeuh mi hih nop lo khempeuh hi. Ngaihsutna tampi om thei hi pen. Ahi hangin ah David kumpi sem ding sathau kinilh pa pen koi a pai? Lo a pai in ah, bang hia le, tuu mah cing pen. Hih pen Pasian in hong koih nading mun i tun ma-in ah Pasian in ah hong test nopna pen tampi tak om ding hi. Amen. Tuni a na nuntakna Pasian in bang tawh test cih pen tuni in thei keng. Tuni a na nuntakna Pasian in ah nang theih loh thu khat tawh zong hong test thei inteh. Nang ut loh mun khat tawh zong hong koih kha inteh. Ahi hangin ah tua pen bang Pasian in hong ciapteh lohna hi lo in ah, Pasian in ah David bangin ah na sin toto ding teng step by step ah hong sinsak hi zaw hi cih tuni in ah gen nuam ing. Amen. Pawlkhat ten ci ding, Topa kei pasal hoih kei, pasal zu ne lo dei, pasal phekap lo dei. A bangci khat in zong hong propose nai lo, khat in zong zaw thu gen nai lo, pawlkhat ten ci ding nai lo. Na ci uh na mawng nute. Ci ding, hong kici pah khol lo ding. Pawlkhat te ka lai sai kei nungakpi hi ta, pasal khat in zong lai hong khak nai lo, message khat zong khak nai lo. Lungkham kei, Pasian in hong ciapteh khitsa hi, amen. Pasian in hong ciapteh khitsa hi na, tua teng na thuak zawh leh Pasian in nang pen pasal hoih hong pia ding hi, amen. Tua teng na thuak zawh leh Pasian zi hoih hong pia ding hi. Bang cih leh Pasian in hong ciapteh khitsa, nang a ding peuhmah in ah a hoih lo na peuhmah Pasian hong sepsak lo ding cih pen i lungsim ah koih in ah a phat zo semsem leh Pasian thupha pia ta hen. Tua mah Proverbs 3 verse 5 ah bang gen hiam cih leh, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in. Amen. Topa i muan ding pen kisam mahmah hi. Khat veivei tak ciangah Sarah bangin ah i nuntakna om thei hi. Pasian in hong kamciam khat hong khin in ah, ahi hang a Sarah in bang ci, ama i ngaihsutna tawh a pasal zi khat na guan ziau hi. A pasal zi na guan ziau hi ci a, tua pen bang tu dong ciang dong piahtana pen ei tu leitung ah. Tua manin ah na nuntakna na ngak zawh lohna pen nakpi takin ah hoih lo. Bang ci leh i nuntakna ngak zo lo, kei pasal nei ding in ah ngak zo lo, ahi bangbang khat tawh kiteng ding cihte pawl khawng maw. Kei zi nei ding, ahi bangbang khat tawh kiteng leh pasal hi peuh leh puan tengteng peuh leh cih khawng. Pawlkhat kei zi nei ta in ah nik teng peuh leh cih khawng pawlkhat om maw. Tua bang hi zenzen lo, Pasian a pen ngak ding thu ngen peuh leh Pasian in ah a hun zuizui in ah a hoih pen nang a dingin ah hong sehsak khitsa, hong ciaptehsak khitsa ahih manin ah tuni in ah a ngak zo ngiat dingin ah Pasian in thupha pia in ah, tun zong i ngak tampi tak om, inn nei lo tampi tak om, inn kingak, inn neih ding kingak, mawtaw neih ding kingak, inn hoih kineih ding kingak. Ahi hangin ah tua sung teng mah ah David bang a Pasian in ah a farm ah koihkoih lai, pawlkhatte farm na pai ngai maw? David bang a farm ah kipai hi lo, amen. Farm panin zong Pasian na phatphat peuh leh Pasian in ah hong pungsak ding a, farm panin ah inn hoih mahmah zong pia thei hi. Bang ci leh Pasian tung citak in ah i om ding pen a thupi ahih manin ah tuni in ah verse 6 ah bang na gen lai hiam cih leh, na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hi leh lampi man amah in hong lak ding hi. Amah phawk peuh leng, amah phawk peuh leng, tuni-in ah i phawk hiam? Zingsang i thawh tak ciangin ah amah i phawk hiam? Bang phawk masa hiam? Upa pa, Pasian in hong gengen mah bang a mate. Lo kuan ding hi leng, farm pai ding hi leng, zingsang nai 6 le lang a, ka gei ah kitu velval ta hi ve. Kua teng tu ngei le ua. Ahi hang a, kikhawm pai ding hi leng pen, nai 9 le lang pen kilam zo lo hi, ci ve. Tua hi, tuni-in ah i ngaihsut mahmah ding. Leitungah i phawk pen bang hiam? Sum phawk zaw hiam? Pasian phawk zaw hiam? Leitungah i muh theih pen sum le pai tak ciangin, inn vengte khat in mawtaw hoih khat tuang le, ei zong mawtaw deih pai in ah, Pasian i phawk ding sangin, hih pa sangin hoih zaw, cik ciang nei ding ci bek kingaihsun lai ve. Ei sangin a tung masa zaw, a tung nunung zaw khat in ah i dong lei tak ciangin, ka lai sai, kiheh, pawlkhatte mah heh, pawlkhat a bang ci hite. Ko sangin a tung nunung zaw in ah, inn hong lei dia mahmah ci. Complain kei ve maw. Hi in ah, i cih nopna bang ci leh, Pasian in ah, na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua lampi man aman hong pia ding. Lampi man hong piak tak ciang, Pasian lampi man hong piakna pen zigzag hi thei, straightforward hi lo, khat veivei tak ciang i phawk ding a. Bang hiam cih leh Pasian in ah lampi man hong piakna pen bang hiam cih leh, i sin toto a, i sin toto a, Pasian i lampi pen a nuam bang ding a lampi paina hi lo in ah, Pasian bang ci, i sin toto a, zigzag bang a sin toto, phei kiat zel, leh tu zel, ahi hang in ah Pasian in ah bang, koi teng tung ding a deih hiam cih leh, vantung gam tung ding deih i hih manin ah hong sin toto sak ding. Amen. David kumpipa zong bang hiam cih leh, bang hang in ah hih bang a tampi tak na sin hiam cih leh, kumpi hoih pen a hih theihna ding a Pasian in lam na lakna ahi hi. Tua manin ah sathau kinilh ni in ah David pen bang hang in ah palace ah pai pah lo. Pasian in ah hih palace ah na tut tak ciangin ah kei tawh na kinai zawk semsem nang, vantung gam ah kei tawh na kimuh thei nang ci-in ah Pasian in ah haksatna tampi tak sinsak in ah, tuate hangin ah David kumpi pen Israel kumpi lakah a hoih pen kumpi khat hong hi. Amen. Tua manin tuni-in ah i ngaihsut mahmah ding a bang hiam cih leh, Pasian i lamlahna pen i zon ngiat ding, ei i deihkaihna tawh, ei i lamzonna tawh tuni-in i pai leh Sarah te bangin ah lam hoih lo, lam man lo tuni-in ah kimu thei ding hi cih pen, ya, Lai Siangtho lak hi. Tua ciangin ah bang ci, answer to problems. David pen a tuucinna man bang hi, gen ko leh, a tuucinna bang hi, Pasian min phat, guitar tumtum. A hih theih pen tua hi ziau, la sa, salan late a ti le lai. Tua hi tak ciangin ah Pasian in amah pen sathau nilh khin. Sathau nilh khin tak ciangin ah amah hih hih mah tawh Pasian in a bang ci, kumpi in ah na tun hi lel hi. Amen. Amah hih hih mah tawh kumpi in na tun lel hi. Tuni-in ah i hih theih sunsun khat, i hih theihna khat tawh Pasian in ah nang pen bel a mun sang pen hong pia hi ci pen i sa ti lo hi. David in ah a laisai, kei kumpi sem ding a bang ci, tu-in ah kei ka pa in ah fa mang kawk leltak, tuu hong cingsak leltak ci hen la, a guitar khawng na tum nawn kei hen la, a guitar khawng na taih nawn kei hen la, salan la khawng na sasa nawn kei hen la, la khawng na sasa nawn kei le bang ci, a la siamna teng bei ding, a guitar siamna teng bei ding ci a, kumpipa in la sa ding a, guitar tum ding a, nan daw sung a sam dia, sam lo ding maw e. Tu-in ah Pasian in koihna peuhpeuh ah, Pasian in koihna peuhpeuh ah, tuni-in ah na hih theih sunsun pen bel, na talent pen na khat semsem ding kisam. Na hih theih sunsun ah, na hih theih semsem ding. In ah Pasian deih ahih manin ah, tuni-in ah bang hiam na hih theih, Pasian in ah bang hiam na hih theih loh cih pen Pasian dong lo. Bang hiam na hih theih sunsun, Pasian a dingin ah bang i pia ding hiam? Dena bang, ya maw ya la sa. Amah kipia, dena, pa dong nong gen a ding maw. Delhi khawng zong a kisapsapna Pasian la sa. Pasian a dingin AY khawng ah kipia. Na khat peuhpeuh ah na kipiak nang leh, AY khawng ah kikhawmkhawm, biakinn khawng kikhawmkhawm a, la sasa a, mi le na piang thei lo ding peuhmah sa hi. Amen. La saksak tawh mi le na piang thei ding maw ci a, a ngaihsun a pawlkhat om ding na ve maw ya. Ahi na, a bang ci a, Kawlgam pan a pai pawlkhatte mai ah, a sia khawng sep in a Sabbath school khawng hi na, a hih bang peuh tawh Australia minthang zo ding maw, hau zo ding maw, a ci mi tampi tak om ve tu ciang. Hih bang ding leng peuh tak, hih bang, kei, ya, church lian pipi ah hong kisam ni na, Mangpa khong tawh pai, "Hello guys, good morning. How are you?" hong ci ding, ci khong pen mi tampi tak mu ding, lut ding. Ahi a Pasian in a bang ci, hih bang ling leh sung panin a milian na piangsak thei lua hi. Amen. Amen. Pasian in David zong pen tuu a cin hangin a Pasian in kumpi piangsak thei hi. Amen. Tua concept pen Pasian in a bang ci, i nuntakna hong ciaptehsa ahih manin a tua upna tawh i pai tak ciangin a David hong Pasian in a a tun nading mun pen a sawtna tak ciangin a tun loh theih loh a Pasian in a koih lel ahih manin a tuni in a na dinmun, na innkuan a ci ni tawh zong nungkia ding lo i hih ding pen bang ci, Pasian ciaptehsa ahih manin a muang in a Kha Siangtho makaihsak in a ei lungsim ngiat i makaihna zui lo in a Pasian makaihna zui thei ciat ding Topa'n thupha pia ta hen. Thumanna, David zong thu na mang hi hian. A pa'n lo va kho kik o ci lo, va kho kik. A sanggamte in David mudah mahmah ta leh a pa'n an va puak o ci lo, va puak lo. Tu hun tak ciangin a hih bang pen haksa mahmah maw. I muh theih loh te kiang nangawn zong kihawh nuam lo hi ve. Tu hun pen lo. Mihing pen i lungsim tawh kituak lo kha dek na zong kisiau ziau lo tu hun ciangin a. Ahi hangin a David hi tuak lo hi lo. Obedience. Ama hih ding thupha pen amah hih pen. Tua manin David in kei kumpi piang ding pa hi ci-in a hih ka ute leltak a kiteel lo hi. Hihte pen bel ka lai sai, hihte leltak tawh kei kisai ding ci-in a an khawng na puak kei leh zong Goliath tawh kimu lo ding hi. Amen. Goliath tawh a kimuh theih nading a bang kuate lam na phahsak, a pa mah in a lam na phahsak hi mawk veve. Amen. Goliath tawh kimuh theih nading pen bang a ute in lam na phahsak, bang ci leh a ute an puak kul ahih ciangin David a pai kul hi mawk veve. David kumpipa in a kimuh noppih loh a ute, a ute in zahpih in a hih pa kumpi piang ding vial ci-in a amah kumpi ngah nawn lo ciang a heh khin uh pen David in a a ute pen va mu kei leh mi pahtawina ngah lo hi mawk veve. A ute kiang an puak a pai tak ciang bang ci, Goliath pen na hang ta, na hang tak ciangin David in a hih pa pen kua hiam ci ta. Tua teng panin a David in a hih Goliath do nopna lungsim hong nei in a tua teng pan a bang mi tampi takin a David pen bang public approval tawh pan a ngai. Amen. Na sem nop loh khat, na et theih loh khat, leitungah na ngaihsut theih loh khat, na lungsim tawh kituak loh khat pen a mawkmawk hi lo hi. Tuate pen a mun sang zaw ah hong lamto nuam lo ahih manin a tuate pen bel itna tawh tuni-in a amau tawh na sem khawm ding hi. Amen. Tua bangin a Pasian in David pen na bang, na makaih tawh na a tawpna tak ciangin a Pasian i teelna ahih mah bangin a Kha Siangtho makaihna tawh Pasian in a amah pen true leader, Pasian in amah pen makai hoih taktak hi ci-in a tuni-in a, ya, Samuel masa lian 17:20na i vekpi a sim khawm i mut zong sawt pian ta ahih manin a zong man dek taktak ni in a, tua ciangin Jesse in ci ni leh, tua ciangin Jesse in a thupiak bangin zingsangin David tho baih in a kem ding midang khat tawh a tuute nusia a, a ante pua in a pai hi. Tua pen thupi mah. Jesse in a David a sawl tak ciangin a, ka pa in sawl ci-in a a tuute pen bot nusiat lo hi. Amen. Bangci a kem ding khatte tawh a pan. Tu-in a pawlpi sungah i kisam mahmah bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh i sepna, thu khat peuhpeuh om leh zong, i sep ding khat om leh mawk nusiat cih bang ngei lo ding. In a bangci sem ngiat ding. I sep zawh kei leh zong ki-ap ding, kikum ding a sep khop ding pen a hoih mahmah na hi tak a David tawh kimu hi. A pa in pen bang Jesse in a thupiak bangin, a thupiak bangin a, a pa i thu mang. A pa in amah sam kei ta leh amah tu-in a, a pa thu mang veve. Obedience kisam ta. I nuntakna hong piang pak lo kha ding ahi hangin a bang Pasian thupiakte pen i up veve leh Pasian in a David bangin a i tun nading mun pen a ban hong panpih in a hong kalsuanpih in haksatna pen nitak kong gen nop bang hiam cih leh, tuni-a leitungah i nuntakna pen haksatna kipel nuam pahpah. Pawlpi sung ahi zongin a, innkuan sung ahi zongin a, koi sung pahpah haksatna khawng leh ka lai hi pen, ka lai hi ci koih ziau ni. Pelh ding bel kingaihsun. Hih pen pelh ding hi lo in a, Pasian tawh kalsuan khawm a, Pasian tawh vaihawm khawm ding a kisap dan. David in a, a ute haksatna pen a theih tak ciangin a, a ute in Goliath do in a, a ute in do ngam lo. Do ngam lo in a, a ute in mi tampi tak kumpite in zong do zo lo, do ngam lo in a om laitak a bang, amah va tung in a, a Goliath pen Nang a pua le pai mawk ci-in ah, a ko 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 laitak in ah David va tung in ah. David in ah bang ci hiam cih leh, hangsan takin a ute kiang dong in ah, hih pa kua hiam? Hih pa ken do ding hi ing ci. Ei bang hi leh bang ci ding? Ya, khangnote bang hi leh, Golden pi khan kipawh leh, ka leh, ka leh, ka leh. Bang ci, koi ci tai ding, mawtaw koi a ci a. Mah leh, a tai masa kitung ding hi. Tua mah in ah pawlpi sungah zong tu-in ah haksatna khat om teh, innkuan sungah haksatna khat om tak ciangin ah Pasian min tawh hangsan takin i do ding kisam hi. Amen. Taisan lo ding hi hang. Innkuan sungah haksatna khat om tak ciangin ah, inn sungah kithutuak lohna khat om tak ciangin ah taisan mawkmawk ding hi lo. Hih pen kithutuak takin ka leh hih pen bang hiam? Hih Goliath pen bang hiam? Hih i do ding Goliath pen bang hiam ci-in ah, bang hiam, sitsi ni nei in ah Pasian thu tawh do in ah kalsuan leh, David in zong pen hih Goliath pen na pel lo. A neu penpen ahih hangin ah na pel lo in ah, na do ahih manin ah Pasian in ah hih ama i haksatnate pen Pasian in na panpih. Bang ci leh, bang hang na panpih, bang hang gualzo i cih leh bang ci? David pen bang ci? Ciaptehna ngah khit sa mah hi. Amen. Tua manin ah tuni in ah i haksatna tampi tak om ding, i guallelhna tampi tak om ding. Tu-in ah hih takah Australia i tun tak ciangin ah i haksatna, i lungkhamna tampi tak om ding. I tun kha khat kha nih pen a nuam ding bang, kha thum kha li hong sawt leh bang ci, kisapna tam nuam nawn lo. Tua tak ciangin ah i lungsim pen tampi tak buai. Ahih hangin ah Pasian in ah tuni a bang ci? Amah tawh pangkhawm ding a Kha Siangtho hong mapaisak hi. Amen. Kha Siangtho hong mapaisak hi ahih manin ah, Kha Siangtho i panpihna i om nak leh gualzawhna pen om ding cih pen tuni in ah Pasian in kamciam ahih manin ah, tua kamciam a sang thei ngiat dingin ah Topa in thupha pia ta hen. Nang pen nangmah hi lo in, ei pen eimah hi lo in thupi. Leitungah ei pen ei i hih nop loh pen ah haksa mahmah. Numei tampi takte bang pen mansung kei nen in ah kua hi nuam ci khawng maw, Korean mintami-te khawng hi nuam ci khawng. Tua ciangin ah tua mintami tawh kisun leh, tu laitak bang na khawng kibawl thei in ah, email khawng kibawl thei tak ciangin ah tua tawh kisun ding ah a bawl nuam khawng tam mahmah hi ve. Kei zong khatvei ngaihsun kei ve, Tom Cruise tawh kibang ding ah khatvei kibawl nuam kei ve. Maw, hi in ah i cihnopna bang hiam cih leh, Pasian in ah Tom Cruise tawh ka kibat hangin ah thupha pia tuan ding hi lo hi. Amen. Korea mintami a hoih pente tawh na kibat hangin ah Pasian in ah nang pen bel hoih cicia phung a val ah pia ding hi tuan lo. Mi i hi kul lo, bang hang? David in ah gal a do ding tak ciangin ah bang, Saul in ah ka laisiang in nang hih bang pi tawh pai kei o, hiah ka puante si lo. Hihte pen bel gal tampi tak ka dona hi. A cih tak ciangin ah bang ci, ana silhsak in ah, heu, kei puan hi, hih teng silh in a cih tak ciang, David in a silh tak ciang bang ci, amah tawh kituak na, kituak lo, kituak lo maw. Tua hi lel hi leitungah mi khatpeuh i hoihna, mi khatpeuh i pilna khong pen bel ei tawh kisai lo. Pasian in hong piak pen, hong ciaptehna pen ei a ding tek a hong ciapteh sa hi. Amen. Khat veivei tak ciang kei bang ka lungkia thei ve, ka Topa, kei hi tak a om in ah, hih ci lel tak, mi pen Pasian in a zang mahmah in ah leitung mah kimkot ta in ah, hih ci, a bang ci, kei le kei kihawm thawk ahi ve. Ahi hang a pen bang, Pasian in ah kei pen kei ka hih ding deih man hi. Amen. Kei pen kei, mi pen mi, Pasian in ah ka hihna pen a hun a tut tak ciang Pasian in zang ding ziau. Tua pen bel i up leh, David in zong gal a do ding tak ciang bang ci, Saul puan a silh vial leh bang ci, pai zong pai thei nawn lo. Mi khawng na bat nop leh zong pai thei lo lel ding hi teh. Mi dan khawng, mi hauh dan khawng na deih kawk leh sau zong nungta zo, nungta lo lel ding hi teh. Mi hauh dan khawng nang kiang kang kipia leh zong nang tua tawh kalsuan kei lo lel ding hi teh. Bang ci leh Pasian in nang na hihna ah a thupi penpen ding ah eite pen hong ciapteh kisa hi. Amen. Tua manin ah ei i hihna tawh i lungkim a, David in ah amah a hihna pen bang, amah sailung tang kap thei in ah, a bombi tom tawh, a thungkuat tawh pai in ah gal do ding hi lel lai, amah pen amah hih theih tua, tua galkapte i puan khawng aman phamawh sese lo. Leitungah tua hi, i haksatna pen bang, mi hi nuam, mi haute dan hi leh, tu bang bang ka ngaihsutna khat veve tak ciang bang ci, hau leng bel hih pawlpi pen deihtak hawlpi khat lam ding na ci khawng maw. Tuate dan a hau leng, ka laih sai, hih pa dan a hau peuhmah leng biakinn lam ding a, ka laih kikhawm sak zihziah ding a, tak ciang a sound system khawng hoih tak hih ding a, mic khawng hoih tak hih ding a, ya, mawi a te pawl dan la siamte pen sam zihziah ding a, hih sak zihziah ding ci khawng pen kei ut leng, ei a bang ci, Pasian in kei tua ding a, Pasian in a mak lo, hong ciapteh ziau lo leng. Amen. Tua manin ah na hihna khat ah, na omna khat ah hong zang thei lo ding Pasian. Pasian in na hihna khempeuh zang hi na. David zong bang ci, a sailungtang tawh a ip tawh pai in a dong tak ciangah bang, a Goliath in bang ci, ka laisai, ka laisai, ka laisai. Lel tak hi bang, bang na hiam? Lungno na hiam? Bang na hiam a ci ziau. Tuni-in ah na hihna bangbang a na pai tak ciangah mite in thupi in sim lo kha ding hi ve. Thupi in sim lo kha lo ding hi. A lel tak hi. Hi Delhi pan a pai. Malaysia pan a refugee lo. Hi ci kha ding, ei bang cih thuak mahmah suak tam, tam te ding maw. Mangkangte sung bang a pai leng, pawlkhatte bang zahpih lo mahmah le. Hi na, a hia bang ci. Kei hihna pen, kei hihna hi na, Pasian in hong zang om leh, David zong a bawngbi tom tawh, a sailung tawh pai in ah bang ci. Puan hoih pipi a silh, galvan hoih pipi a silhte kap zawh loh pen kap tum ding hi. Amen. Tua manin ah i nuntakna tuni-in ah na hih bangbang tawh Pasian tung citak peuh lecin, nang i neih zahzah, na sum na pai zong pen hawm thawh se kei in, nang neih zahzah, nang i hihna pen hawm thawh se kei in la, tua tawh David bangin ah na omna na phual mun panin ah Pasian phat in ah, zingsang tho in ah Pasian phat in ah, Halleluiah ci-in ah Pasian min na phatphat peuh lecin, Pasian in ah a hun tun tak ciangin ah nang om nading a hoih penpen Pasian in puang ding hi. Amen. Khut bengna tawh khat teng tua khimsak ding hi. I mun tua khim tai ciang hi. Hi na tua teng hin cin kei ko thugen tuni-in ah bang hiam cih leh, i nuntakna Pasian in ah eite ciapteh khinsa hi. Pasian in ah nang pen bel a mot nuntak ding a Pasian in ciamteh lo hi. Mun khat a hoih zaw tung dingin ah Pasian in ciapteh khinsa hi manin ah, tuni-in ah tua hong ciaptehna pen tuni-in ah Korintu sungah, Korintu nihna sungah gen mah bangin ah, phawk in ah, Pasian ciaptehna pen na pumpi ah, na nuntakna ah kipsak ngiat in ah, Topa in ah kei pen a hoih pen, a lian pen sem in ah Pasian ciapteh hi manin ah, tua bangin ah kei Pasian tawh kikom in ah, Pasian tawh kei tuni-in ah mapang khawm in ah, Pasian i lungsim pen David in a theihna pen bang hiam cih leh, Pasian tawh kinai ahih manin ah, Pasian i lungsim zong ahih manin ah, Pasian lungsim a thei hi. Tua pen tuni-in ah zong Pasian lungsim pen tuni-in ah zong in ah, Pasian tawh kalsuan leng Pasian in ah ei i hih tantan ding, ei i masuan ah hong khak theihna khempeuh, Goliath bangin ah a lian om ding, a neu zong om ding, ahi hangin ah i masuan khempeuh Pasian in ah tuni-in ah na khempeuh hong vaihawmsak ding ahihnate tuni-in ah muang kawm in ah Pasian i ciaptehna tawh a kalsuan thei dingin ah i vekpi tungah Pasian thupha pia ta hen. Amen.